El-Îşarat ve Tenbîhat Ebû Eliyê Sîna digel Şerha Tosî behsa Burhanê yanî fayda me mentiqê xwendin ka yekem ji mentiqê Burhan e, em Burhanê jî nas bikin qismê wê, çeşîtê wê çawanin ji çê dibin em viya fehm bikin. Ya dibê kî îşaretun lil qiyasati wel metalibil burhaniyeti. Qiyasat zatî ew sura û kubrayê wan in û metlebê burhaniye jî ku tiştê ku ji wan çê dibe netîca wan yanî ku talaba heqîqetê yeqînê ku meriv dike ew jî ji wan derdikeve. Ya got kî Kema ennel metalibe fil ulûmi qed tekûnu an darûretil hukmî ve qed tekûnu an îmkanil hukm ve qed tekûnu an wucûdin gayrî darûriyyin mutleq. Metalib di ulûma de, metalibê di ulûma de qed tekûnu an darûretil hukmî. Matleb cana ji derûreta hukmê ye, yanî hukum zerûrî ye, ji wî derdikeve. Ve qed tekûnû metalib carna an îmkanil hukmî. Hukum îmkanlî ye, dibe ku bibe, dibe ku nebe jî. Îla wê bibe nîne, ema ê derûretê îla gere bibe, bûyîn be. Qed tekûnû an wucûdîn xeyrî derûriyîn mutleqîn. Carna jî ev metalib dibe ji wucûdekî mutleqê ne derûrî. Bize ewil an derûretil hukmî, îmkanil hukmî ev ya wucûd. Hebûnkî wî heye. Mesela dibê wele evî heywan cins e. Di binê wî de enwa hene. Ama cinsê alî nîne, cinsê mitewesit e. Yaxud cinsê en dawiyê ye. Çimkî û yaxud cinsê mitewesit e. Çimkî di binê wî de em bên însan heye. Însan jî new'ê wî hene. Tirkî heye, Romî heye, onda sonra heye ha hene. Were yani çeşî çeşî viya hoy vücudî ne van. Kema qed yutearrefu min halati ittisal ica ev ê vücudî ha. Ê vücudî kema qed yutearrefu tê naskirinê min halatî îttîsalatil kewakibî ve înfîsalatîha ve kullî cinsîn texussuhu muqeddîmatun û ve netîcet. Ev mesela ku tekûnu an wucûdîn xeyrî darûrîyîn mutleqîn wekî ku tê fêmkirinê ji halê îttîsala kewakib û înfîsala wan, tu nerî sêrk li ba hev in wan tu nerî hev qetiyan e. Çimkî ev hebûn û tunebûn, ev îttîsala wan û înfîsala wan ev wicûdekî xeyrê darûrî ye. Yanî hema hebûnkî em dine li ba hev in, em dine li ku wa ji hev qetiyan e. Yanî ji li ba hebûn û ji hev qetandinê re darûreketekî tê de heye. Weya hukmkî ku hukm e yanî ku îmkana hukmê we ya darûreta hukmê tişkî tê de heye na. Ew bi xwe tên ba hev bi xwe jî ji hev diqet. Sadece hebûn ye biya wê çêdibe. Ne wisa ye. Ve kulli cinsîn texussu muqeddimatun. Mesela her cinsekî di binê wî de enwa hene. Bi wî cinsî ve hinkî muqeddimatî wî hene. Evî cinsî anêka Ev e, evî cinsa ev e, ev ya nika di binê wî de evqa enwa hene, ev ya nika di seriya wî de mesela di binê wî de daha enwaê wî zêde ne we ya xwe de ji van enwaa ev ya ewha heye, ev ya ewha heye mesela evan tişta nika. Û texusû muqedîmatun ve netîcetun, netîcekî sonicekî ji vî cinsî ra netîcekî derdikeve ku ev ya ev e em tu wî nas dikin artiq fayda wî ev e di terîfa de vî cinsî tê qulanmişkirinê mesela bûyî hawayî. Te dibê kî fel muberhînû ê ku ji xwe delîlê tîne, yentecu darûriye mîned darûrî, darûriyê ji darûriyê derdixe. Yanî wexta qediyê wî darûrî bin, elbette kî netîca wî jî ew ê darûrî derke. Belê. Ve geyre darûriyî min geyrî darûriyî û ê ku ne darûrî be jî ji ne darûrîtiyê derdixe. Xeltan ew serîhe. Jî netifel mubarrînû yentecu netîca wî jî xelten ya bi qarişimê ya jî a seraheten delaletê li ser netîcê dike û ya xwe de hinkî qarba qarişik yanî hinkî dirêj dike ev ya ev ya ev ya ew haye bûya wey sonî tîne ser netîcê. Dibê zehebel cumhuru ila enne muqeddimatil burhani ve netaicehu la tekunu illa daruriyet. Daruriyeten. Cumhurê ulemayê mantiqîna muqeddimê burhanê yanî qiya ewkê wê suxra û kubrayê wê. Muqeddime suxra û kubra ne. Muqeddimê burhanê. Û we netaîce û netîca wê jî ew tiştê ku ji suxra û kubrayê derdikeve. Yanî wî heddê murekkeb mukerrer tê davê jî dimîne mesela tu dibê el alemu muteğeyyir ve kullu muteğeyyir hadis muteğeyyir ve kullu muteğeyyir bavêje netîce çi jê derdikeve el alemu hadisun. Ev ya derdikeve. Îca dibê kî enne muqeddimatil burhani ve netaicehu la tekunu nabe illa daruriyeten kema senezkuruhu. Tamam. Nebêjin. Ve zehebe ba'duhum hinkî ji ulemayê mantiqiyîna ila ennel memkinatil ekseriyeti eyda qed yeqe'u fîha. Mimkîn ba'dekî ji ulemayê mimkînatê ekseriye. Yanî ekser tu dinêrî dibe. Pirê cara bûyîna wî hebûna wî heye û netîcayê miqedîmatê û netîceyê wî jî ewana nîkarî gotine ku zehebe ba'dum ila ennel mimkînatil ekseriyete eyda Wekî miqedîmatê Burhanê, mimkînatê ekseriyê jî yeqe'u fîha. Ev bûyîna deruret tê de çêdibe. Ev bûyîna deruret çêdibe. Yanî ji bo ku daîma pirê cara bûyîne, ji bo merg kêm carkî bibîne ema ew jî wekî deruretê ye, yanî nêzî deruretê. Feştegele şeyxu Apo Ebû Elîyê Sîna meşxûl bîye bi beyanê halê netayicî ewwelen. Qebûlî halê netîcê yanî ku qiyasê uğraşmış ne bîye bi netîcê yani uğraşmış bibe ebê vê netîca nika vay ev e darûrî ye ev ya awha ye ev ya awha ye paşê îca bêje halê qiyasê jî ev. Yanî halbukî ewilî heta qiyas çênebe netîce çêdibe na. Îca ew ê bi netîceyê ku derûrî ye ya ne derûrî ye, mimkînî ye, wicûdî ye eger çi ye, cîhet e eger çi ye, ew yanê ka ew ê delîla xwe bi çi çêke ewilî bi netîceyê çêke paşê ser miqedîmê xeber de. Çime îstedelle bidalike bi halê netîceyê ala halil muqedîmatî û got netîce wayê efendim derûrî ye ew ê bê miqedîme jî derûrî. Tamam. Ew wisa delîla xwe bê. Emmel ewwelu. Ê ewwel. Yani ku muqeddimatul Burhanî ve netaicehu la tekunu illa daruriyeten. Ev ya ye. Ev. Fehewe ê ewwel ev e. Ennel matalibe fil ulûmî kema qed tekunu daruriyeten. Metalibê di ulûma de. Yanî tiştê ku tê talebekirin di îlma de hema qet tekûn zarûriyet in. Çawa carna zarûrî ne, ne temam, ne daîmî, carna zarûrî ne. Weye ewan carnê ku zarûrî bin wekî çi? Ke halî zewaya. Lil-musellesi. Ana ev uşkenkî çêke. İlla gerek kenarê wî hebin. Evî uşkena nika îlla sê heb uçken demekî sê heb kenî wî hene. Erê. He. Yanî sê heb goşî wî hene. Bi kurmancî em din sêpî jê re sêpî. Sida sêpiyê sêpiyê ku wisa kenar kenarê wî hene ha. Ha sê kenarî wî hene yanî. Belê. Sêpê he? He sêpî sêpî. Sêpî sêpê. Sêpî sêpî. A. Ve ke qebûlil înqîsamî îlâ gayrî nîhayetî lil cismî. Belê. Wekî qebûla înqîsama bi bal sonişê be ji cismê re. Cismekî gewdekî têke ber çavê xwe ve em ê wî ewha hûr kin, ewha, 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 em ê hûr kin, hûr kin, hûr kin, hûr kin, hûr kin, hûr kin îla xêrî nîhayet. Ê tu vê nîhayetê diqedînî? Na, belê. Nayê qedandin. Yanî çiqa hûrik tu bî, ji wî hûriktir jî tê düşünce bibî. Belê. Ev ya fi'lî nîne, ev ya düşünce ye. Di düşüncê de qedandin tune ye. Erê. Îla xeyrî nîhayetî. Lê jî feqet tekûnu eyda xeyre darûriyetîn. Ew jî carna ne darûrî ye. Pekî ne darûrî ye. Îma mumkînetun sarfetun. Îca ê ku ne darûrî ye. Sadece îmkanekî xalis e. Yanî dibe ku bibe, dibe ku nebe. Dibe ku bibe, dibe ku nebe. Mesela di wê gavê de em bên pirrê wî nedibû. Ama îro dibe. Îro ji sornê derketiye. Mesela wekî çi? Kelbur'î lil meslûlîne. Berê werem hebû, nexweşa weremê. Ji mêrkê nexweşê weremê re de meslûl digot. Ev bira wî ku jê rehet bibe îmkanekî sarf, sadece îmkanek e. Dibe ku bibe yanî. Ama di wî zemanî de pirê wî nebûne. Feqet îro ji sornê derketiye, îro keskî werem dibin feqet rehet tedawî dibin rehet dişin. Belê. Ew wucudiyetun, îma mumkînetun sarfetun ya îma wucudiyetun. Belê. Tu dêrê heye çê dibe. Çêbûna wî dibînî ew qasa. Mesela çi ye çi meseleyek tu tedqîq nekî ku ji te re neyê gotin tu nexwînî tu nizanî tu nirî wa hîv tê girtinê. Tu zanî sebebê hîv girtinê çi ye? Belê wisa. Çawa çêbû hîva te girtinê? Ev ya ancak tu bixwînî lê binêrî ku tu bê ewha dibe aletê te jî hebe tu binêrî eh wela wa siya erdê kete nabeyna tîrijnê rojê û hîvê hîv hate girtinê tu wisa fehm bikî û îla nayê fehmkirin. Wele vî jî bizanibe. Ennel mumkînete tekûnu darûriyeten eyda. Mumkîne jî çawa burhan darûrî ye, mumkîne jî wekî burhanê ew jî carna darûrî ye. Kîngê îzâ kânel matlûbu huwe matlûb îmkânel hukmî nefsihî. Matlûb îmkan nine, matlûb îmkana hukmê nefsa hukmê. Yanî ku tu bib hukmkî te heye, evî hukmê ana binê terî me got cîhet mesela derûrî, la derûrî, dewam, la dewam, mimkin, la mimkin, mimtene ji vana cîhetê qediyê tê gotin. Îca ev ya Bê ku tu ev îmkanê têkî cîhet. Nefsa hukmê ku li ser îmkanê tê hukmkirinê a ew hukmê ku ev ya mimkin e, hukmkirina bi îmkanê. Ne cîhetê îmkanê, hukmkirina bi îmkanê ev jî qet tekûn û derûriyet. Ve hîneîzîn yekûnul îmkanu mehmûlen la cîheten. Wexta ku hukm îmkana hukmê nefsa hukmê be, nefsa hukmê be, tu cîhetê hukmê jê negirî ku tu nabê ev ya îmkan e, dibe ku bibe, dibe ku nebe, filan be. Tu wî cîhetî negirî sadece ku tu bê ev ya hukmê mimkîne ye. Erê. Yanî ka wexta ku tu bibê hukm bikî li serê hukmiyeta mimkînî ew yanî ka jî dibe çi dibe derûrî. Dibe derûrî çimkî yanî ew e ew yanî bûyna wî ev e. Bûyna wî ev e. وحينئذ يكون الإمكان محمولا لا جهة وتكون وجودية Em mimkînê me dibe wicûdî vê gav. Mimkînê me dibe wicûdî. إذا كان المطلوب هو مطلوب وجود الحكم أو عدمه. Ku metlûb wicûda hukmê wa edema hukmê be wê gavê mimkinê me derûrî derûrî. Yanî çawa ya bûna vî hukmî ye bû derûrî ya tunebûna wê ev tunebûn jî derûrî. Tunebûnê nikarî çêkî. Wel wicûdiyetu وجودية تري مجو أكثر وجودية وذهب الجمهور إلى أن مقدمات الانتهاء لا تكون ضرورية وذهب إلى أن الممكنات الأكثرية وجودية. والوجودية تكون إما أكثرية. يعني تنري دبرا دوسايا مثلا إيكو مثلا وجودية أكثرية وكي كوجود اللحية للرجل. Yani tu ku zilam be rîwî heye. Yani rî simbêlî hene. Rîwî çêd be. Rîwî çêd be. Ama hinkî hene kosene. Hinkî hene kosene. Yani vücudiyeta ekserî. Belê. Vücudiyeta ekserî ye. Yani. Ew mütesawiyeten. Ya jî her du tarafî weke. Vücudiyeta mütesawî. Belê. Kel ezkarî lil heywanî. Yanî bîrxistina ji heywan re. Mesela heywan diçêre zikê wî tije dibe, pêsîrê wî tije dibin, çi dikeve bîra wî? Golka wî dikeve bîra wî berê xwe dide malê. Weya însan mesela birçî dibe weya xwe dide em bijin mervekî wî, eqribakî wî, dostekî wî dikeve bîra wî, Dayî teq û telefona xwe vekir got hela hal û xalo bira ku tu çawa nî filan bi wan. Dibe ku kê bîre dibe ku ji bîr jî bike ha. Ew her du misawî ne. Dibe ku ji bîr jî bike ha. Eh. Ew eqeliyet e. Ya hindik cara Wicûdekî hindikî ye. Tamam. Ew wekî çi? Ke wicûdil asbi'i zaîdeti lil însanî. Tamam. Ya pirê însana pêncpêçî ne ama bazen tek û tek wê wan hinek şeşpêçî jî hene. Erê wisa. Te diye şeşpêçî ya? Erê erê. Şakir hebû kurê Mele Mihemed Şîrîn, Mele Xidir şeşpêçî. Me. Tê bîra min sebî bi. Me. Ew eqeliyet el wucudî, ekseriyet el edemî. Ve eqeliyet el wucudî ekseriyet el edemî fehma daxilanî fil ekserî eşamî lil mucibî ve salibî. Eqeliyet el wucud ekseriyet el edem. Yanî hindik terî me got ê eqeliyet el wucud be wekî çi? Eqeliyet el-wucud kel asbi'i zaidet. Ez wina min xwe binê eqeliyet el-wucud ve ekseriyet el-edem e ên eynî ya. Fema evan herdiya daxilanî fil ekseriyî ew jî daxilê di ekseriyî de ne eşşamlî ew ekseriya ku şamlê lîl mucibî ve salibî. Tamam. Erê ekseriya edemê û eqeliya wucudê. Belê. Eqeliya wucudê de. Belê. ويكون الوجودي بهذا الاعتبار وجودي jî bi vê îtîbarê وجودي إما أكثريا أو متساويا. Seyda ويكون. Çûy ku و والوجود قلما يكونان مطلوبين. ها؟ Yani şu ya. Benim. İbare mi bu çima? ويكون الوجود بأراس خبرته هر هر غيسكي من أطلق مشكلة. ويكون الوجودي بهذا الاعتبار Tamam. باعتبار أقلية الوجودي أكثرية العدمي. Tamam. يكون الوجودي إما أكثريا أو متساويا. Rast. Ya ekisi Evet. ya musavi. أكثري العدم يجي هبون تنبن وكذا. Tamam. والمتساوي المطلق Hı. والأقلي Tamam. باعتبار الوجودي. Yani باعتبار وجودي. باعتبار الوجودي. Tabii. يعني وجوداوي والمتساوي المطلق والأقلي. Yani تساوي مطلق وأقلي باعتبار وجوده فقل ما يكونان مطلوبين. Hı hı. أو أكو مطلوب من عندك. E rast. كما لتعذر الوقوف عليهما وقوف سواء طريق. Rast. لا الخانة من بجرة هذا. Paşa seyda em di dakika dişi bixwînin endî bigira. إذا أبي أخ يكونان من تعدل الوقوف عليهما دكاتي هاري إم تساوي أو أقل الوجود هاري شكدر يبقى فيه. من. أو مثال أجمرا نبيني أمشكرا باريكي زحمة دبون، ها؟ بله بله. فالمطالب العلمية إما ضرورية وإما وجودية أكثرية قسم أول، وهذا بحسب الأغلب. Tabii. أغلب الصحيح. ولهذا ذهب من ذهب إلى أن المبرهين لا يستعمل إلا الضروريات أو الممكنات الأكثرية. Tamam. Yan darurata kullanmıştık ya mümkünat-ı ekseri kullanmıştık. Tamam. Bele. Ama tahkik ama hakikat ebiya avaya ama hakikat na. أما التحقيق فيقتضي تحقيق أبي دخوته أن فيقتضي الممكن إذا كان الإمكان في جهة وإلا فلا باعتبار الوجود. نعم وإلا فلا نعم. ولا غلط ذلك. فيقتضي أن الممكن إذا كان الإمكان في جهة. يقتضي أن الممكن وأما التحقيق هو حقته. Tamam. اليد بن تمام يا وجود أكثري يا ضروري. Tamam. مطالب علمية يا وجود أكثرين يا ضرورين. فقط حقيقة نفسها. فأما التحقيق فيقتضي الممكن إذا كان الإمكان في جهة. نعم. إذا كان الإمكان في جهة. حقيقة أجد جهتك بإمكان هذا هبة ممكن يتقلان مش. نعم. وإلى أجد جهة تنبه. ألا نايقلان مشكني باعتبار الوجود. باعتبار هبوني نايقلان مشكني. أما sadece هبونه نابه. نعم. ألا هبون كي كو جهتك تيدا هبه يعني كو ببه تشتكي ببه سمركي ببه تيكيكي يعني صباح. Tamam. وكذلك وكي ممكني كني المتساوي قد يكون متساوي مجي أيضا وكي أقل وكي ممكني مطالب للمبرهن شو مبرهن را مطالب خارجة عنهما خارج جهة دياش. يعني ممكن ضروريات وممكنات أكثرية. جهة دياجي خارجة أما هي ما دام كسابة خارجة عنهما أفهدوا فالمطالب العلمية بحسب التحقيق إذن إما ضرورية وإما وجود. Bi heseb tahqiq ya darûrî ya wicûdî eqellî û mitesawî ji darûriyê wicûdiyê xarice ne. Yanî tund in, eger hebin jî pir kêm in. Ve şeyxu Mam Ebu Elî Sîna lem yurîdî darûriyatî mîsale. Darûretê mîsal naniye. Ma li îttîfaqil cumhûrî ala wuqû'iha fil burhanî. Tamam, şu kesî ew tê, ew heye. Wela lil mumkînatî jî naniye. Li kewniha bi î'tîbarî ket darûriyatî. Ve yumethîlu şêx mîsal aniye fil wucûdiyatî, di wucûdiyata de mîsal aniye bi çi? Bi halatî îttîsalatîl kewakibî ve înfîsalatiha. Nawa te dî got kî go mîsala wî go ke ha go îttîsalul kewakibî ve înfîsaliha. وقد تكون عن وجود غير ضروري مطلق كما يتعرف من حال اتصال الكواكب وانفصالات. وسنقو. فإن المطلوب لا يكون إمكان وجودهما للكواكب. مطلوب إمكان وجود اتصال وانفصال الكواكب إمكان وجود نينه. إمكان وجود نينه أما بل نفس وجودهما. يعني جهة إمكان الوجود دبك ببه دبك نبه نينه دبه نينه إمكان ني مثلا إمكان تبدأ. Sadece vücut heye. Em derij digene evdü em derij hatqat. Yani tu nikarî bî hukm bikî bi imkanê ku imkan me tevî ger filan wextê de bigiye filan wextê de şa biqet. Çikî wisa dizanin nizanin. وهي لا تدوم ما دامت الكواكب موجودة. Yani ev ittisal û infisala wan ji heta mesela kewakib hebin ittisala ve ya infisala nine. Bel teteakabu aleyha yani cana ittisale cana infisale. Eye minel vücudati vücudiyati sarfeti. Sadece hebune. Mesela imkanı tünne. Bas ez ona. Evet. Esabekum Allahu hayran kesir. Ya na ve yakum bil hayr. Hayr.